Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Куҫ курманнисем валли тифлокомментариллӗ фильм. Ҫак акци Шупашкарти Кӑнтӑр районӗнчи культура ҫуртӗнче кашни кӗҫнерни кун иртет. Украинӑран тарса килекенсене ҫемьесене вырнаҫтараҫҫӗ, ӗҫ тупма пулӑшаҫҫӗ. Шуршӑлта паян Андриан Григорьев космонавт летчика аса илчӗҫ. Украинӑри килекен хыпарсене Раҫҫейре пурӑнакансем хурлӑхпа йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енте инкеке лекнисене пулӑшма хатӗр. Пирӗн республикӑна миграци службин управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Украинӑри кӑнтӑр тата хӗвелтухӑҫ тӑрӑхӗнчи хуласемпе ялсенчен 69 ҫын куҫса килнӗ. Михаил Вазянов хӑйӗн ҫемйипе паян тин Украинӑри Луганск хулинчен Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Виҫӗ кун Раҫҫей МЧСӗн палаткинче пурӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӑл шахтӑра ӗҫленӗ. Хӗрлӗ Чутайри Уйпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер саккӑрмӗш класс хыҫҫӑнах Украинӑра тӗпленнӗ. Унти лару-тӑрӑва пула чунӗ ҫуйхашни вӗсен сӑнӗнче палӑрать. Луганска каялла таврӑнас шанчӑка ҫухатмаҫҫӗ вӗсем, халь вара ӗҫе вырнаҫасшӑн. Эпир хамӑр коллегӑсене Ростовский облаҫа, Краснодара ҫак банк вакансине ярса патӑмӑр. Ҫын пирӗн пата килесшӗн пулсан эпир собеседование ирттерме пултаратпӑр, онлайн-собеседование тепӗр ӗнтӗ работодательсене и пирӗн пата килекен ҫынсемпе. Ҫавӑнпа тата ҫак банк ваканси пирӗн официальный сайтсенче пур. Кӗрсе, кашни ҫын кӗрсе пӑхма пултарать. Украинӑран ҫынсем килме пултараҫ. Ӗҫ вырӑнне пур тесе пирӗн пата Ядрин молоко панӑ информаци, Чулешный трикотажная фабрика, Морпосадкабель, Промтрактор, Промлит, Чебоксарский электроаппаратный завод ООО «СУР». Ӗҫе вырнаҫиччен вӗсен миграци службинчен вӑхӑтлӑха куҫса килнине ҫирӗплетекен документсем илмелле. Хальлӗхе ун пеккисем 157 ҫынна яхӑн. Днепропетровск, Николаев, Одесса тата ытти тӑрӑхран куҫакансем йышлӑрах. Хӑйсене ӗҫпе тивӗҫтерме ыйтнисем вара вунӑ ҫын. Вӗсен умӗнче суйлав. Каялла каймалла е кунтах юлмалла. Инга Слобожанская та кунсерен уҫӑлса ҫӳренӗ май тӑван ҫӗршывӗ Украина пирки шутлать. Ун ҫумӗнче халь пӗртен-пӗр ҫывӑх чун, табачок йытӑ. Ырӑ чунлӑ хӗрарӑм ӑна ниепле те пӗр килӗшӳ пыракан вырӑнта хӑварайман. Эпир вот ҫичӗ ҫул каялла паллашнӑ Мускавра. Ун хыҫҫӑн эпир малтан телефонпа калаҫнӑ, кайран уже интернетпа, скайппа калаҫма пуҫланӑ. Ҫак обстановкӑсем вӗсене мӗн тусассӑн йывӑрланса кайсассӑн чаҫҫӗрех, ну, нумайрах калаҫма пуҫларӑмӑр. Вара эп калап, давай кунта кил теп. Инга Луганскра малтанласа поварта ӗҫленӗ. Кайран фашистсене хирӗҫ митинга тухса калаҫнӑ, референдум ирттерме пулӑшнӑ. Ҫавӑнпах ӑна телевизорпа час-часах курма май килнӗ. Наталья унпа телефонпа, скайппа ҫыхӑну тытнӑ. Юлашкинчен чӑтайман, Чӑваш Ене куҫарнӑ. Халӗ вӗсем пур пурла, ҫук-ҫукла пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Инга малашне Чӑваш Енрех юлма шухӑшлать. Украинӑри вӑрҫӑран тӑнӑҫлӑх шыраса Чӑваш Ене куҫса килекенсем кунсерен нумайланаҫҫӗ. Час-часах вӗсене ҫывӑх ҫыннисем, пӗлӗш-тантӑшӗсем пулӑшма хатӗр. Ингӑна та Наталья ятлӑ ҫывӑх тусӗ хистесех Чӑваш Ене пурӑнма куҫарнӑ. Анчах та чӑвашсен ырӑ кӑмӑлӗ вӗсен суранне, чун суранне сиплеме пултарӗ-ши? Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ пӗтӗм чӑвашшӑн хурлӑх кунӗ. Шӑп вунӑ ҫул каялла халӑх мухтавлӑ та паттӑр ывӑлне Андриян Николаева ҫухатрӗ. Паян Шуршӑлти космонавтика музейӗнче Андриян Григорьевич Николаева халалланӑ астӑвӑм кунӗ иртрӗ. Вӗҫ, вӗҫ, куккук, вӗҫ, куккук, Вӑрман хӗрне ҫитиччен. Шуршӑлта паян хурлӑхлӑ юрӑ янӑрать. Ку СССР космонавт летчикӗн, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн Андриян Николаевӑн юратнӑ юрри. Андриян Григорьевич пӗрремӗш хут космоса 1962 ҫулхи августӑн вунпӗрмӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Республикӑра унӑн ҫуралнӑ кунне, пӗрремӗш хут космоса вӗҫсе хӑпарнине яланах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальхинче те Шуршӑл ялне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Андриана тантӑшӗсем паянхи кунччен те ырӑпа кӑна асӑнаҫҫӗ. Питӗ хисеплӗ, простой чӑваш ачи пулнӑ вӑл питӗ. Пирӗншӗн вӑл питӗ хисеплӗ пулнӑ, пире те хисеплеме пӗлнӗ. Эпир унпа савӑннӑ. Эпир Андрияна чунтан-вартан юрататпӑр, савӑнатпӑр унпа. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн паттӑр ывӑлне манмасть. Ӑна хисеплесе юратса паттӑра аса илсех тӑрать. Андриян Николаев хӑй те мӗн пурнӑҫран уйрӑличчен тӑван тӑрӑхне манман. Кунта час-часах пулнӑ вӑл. Мускавра пурӑнсан та пулӑшма май тупнӑ. Вӑл хывнӑ кӗпер паянхи кун та татӑлмасть. Ҫавна каласа хӑварасшӑн. Вот паянхи кун чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ пулса иртет. Телемост тепӗр. Мускавпа Шуршӑл хушшинчи калаҫу. Мускавра пуҫтарӑнаҫ Андриян Григорьевичӑн пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле вӗҫнӗ космонавтсем, пирӗн земляксем Михаил Михайлович Бударин, Муса Манаров, пирӗн обществӑри, офицерсен обществӑри ҫынсем почти ҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнаҫ Мускавра. А эпир кунта Андриян Григорьевичӑн тӑванӗсем, ветерансем, район влаҫӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ҫавӑн пек калаҫу туса ирттерӗпӗр. Питӗ вӑйлӑ лайӑх паллӑ калаҫу. Чӑнах та вӑл как раз Андрей Григорьевич ятне тата малалла та ҫавӑн пек ӳстерме тӑрӑшнине пӗлтерет. Унӑн ячӗ пирӗн чӗрере яланах пулать сывӑ. Паянхи ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсем кунта килсе ҫӳреҫҫӗ, туристсем килсе ҫӳреҫҫӗ, ытти ҫынсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем кураҫҫӗ, эпир мӗнле паянхи куна мухтанатпӑр, хамӑр мӑнаҫлӑ чӑваш ывӑлӗпе. Вӑл питӗ паллӑ пулӑм. Ӑна пирӗн нихҫан та сӳнме памалла мар. Астӑвӑм кунне пуҫтарӑннисем Андриян Григорьевичӑн палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Аслисем вара ҫамрӑк ӑрӑва виҫҫӗмӗш космонавт тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарса историе кӗрсе юлнине манма памаҫҫӗ. Андриян Николаев хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫамрӑксене мал ӗмӗтлӗ пулма, тӗллев патне ӑнтӑлма тата тӑван тӑрӑха юратма вӗрентет. 1936 ҫулхи утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче халӑх комиссарӗсен канашӗн йышӑнӑвӗпе рабочисемпе хресченсен милицийӗн автомобиль инспекцине туса хунӑ. Унтанпа 78 ҫул ӗнтӗ автоинспекторсем ҫул ҫинче йӗркепе тивӗҫтереҫҫӗ. Халӗ автомобильсен шучӗ палӑрмаллах ӳснӗ май вӗсен ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ уйрӑмах пысӑк. Професси кунӗнче ӗҫре палӑрнисене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Автоинспекцин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов хисеп хучӗсем панӑ май кирек хӑш вӑхӑтра та, кирек мӗнле лару-тӑрура та профессионализма, чун хавалӗпе халӑх, ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе мала хумаллине аса илтерет. Полици ӗҫченӗсемшӗн уяв та, канмалли кун та ҫук. Ӗҫтешӗсем саламсем йышӑннӑ вӑхӑтра Евгений Георгиев ӗҫ вырӑнӗнче. 2001 ҫулта ҫартан таврӑнсан автоинспектор тумне тӑхӑннӑ та ҫак утӑмшӑн паянхи кунччен пӗрре те ӳкӗнмен вӑл. Ӗҫе вырнаҫсан икӗ ҫултан Саратоври юридици институтӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Унтан каллех тӑван ене таврӑннӑ. Сержантран аслӑ лейтенанта ҫитнӗ. Ӗҫ вӑл питӗ интереслӗ. Халӑхпа питӗ тӗрлӗрен калаҫса обзор питӗ пысӑкланса пырать. Кашнинче тӗрлӗрен ҫынпа тӗрлӗ сӑмахсем калаҫаҫҫӗ. Кам сон сӑмахӗсене итлен хӑв пӗлнине ӑсене ӑнлантарма пулать. Ҫавӑнпа тӗрлӗрен пурнӑҫри картинӑсене курма пулать. Паян автоинспекци Шалти ӗҫсен министерствинчи чи анлӑ тытӑмсенчен пӗри. Иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулӗсенче вара Чӑваш Енре пурӗ те ултӑ инспектор ҫеҫ пулнӑ. Ун чухне республикӑра ҫул тытӑмӗ те йӗркеленмен-ха. Шупашкарти тӗп урамсенче ҫеҫ йывӑҫ тротуарсем пулнӑ. Автоинспекторсем алӑ вӗҫҫӗн ятарлӑ паллӑсем ӳкерсе хӑйсем тӗллӗн юпасем ҫине вырнаҫтарнӑ. Урамсенче алӑпа, каярахпа йӗрлӗ-йӗрлӗ патакпа ҫул урлӑ ӑҫтан каҫмаллине кӑтартнӑ. Паян вара автоинспекторсем кӑткӑс техникӑпа, компьютер никӗсӗ ҫинче ӗҫлекен хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫул ҫинчи лару-тӑру та ҫулсерен улшӑнать. Ирӗн-каҫӑн ҫул ҫине пин-пин машина тухать. Автоинспекторсен кулленхи кал-кал ӗҫне пула вӗсем пӗр тикӗссӗн чупаҫҫӗ. ГИБДД пуҫланса кайнӑ ятпа питӗ пысӑк салам калас килет. Пӳрне те сывлӑх, телей, савӑнӑҫ. Пурнӑҫра ӑнса пымалла, сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫемьере юрату, пӗр-пӗрне ӑнланмалла пултӑр. Тата мӗн калас, ӳссе, должностьпа, званисемпе ӳссе пымалла пурне те, ҫав ятпа пурне те пысӑк салам. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем юханшыв хӗрринче канма кӑмӑллаҫҫӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан шывӑн турачӗ ҫук тенӗ. Ҫапла майпа кӳлӗ хӗрринче асӑрхануллӑ пулмаллине асӑрхаттарнӑ. Шел те, кӑҫал та пӗрре мар инкек пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче республикӑра 13 ҫын путса вилнӗ, сакӑр ҫынна ҫӑлма пултарнӑ. Чылай чухне сӑлтавӗ пӗр – ӳсӗрле шыва кӗни. Ҫавӑн пекех юраман ҫӗрте ишни те инкек патне илсе ҫитерет. Пур республикӑра 15 пляж ӗҫлет. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкар хулинче. Тӗп пляж Афанасьев урамӗнчи, Ҫӗнӗ Салари, Сулахай ҫыранти тата Солнечный берег, Буревестник, Волжская деревня, Прометей кану вырӑнӗнчи пляжсем. Етӗрне районӗнчи виҫҫӗ Родничок, Сурские зори кану вырӑнӗсенчи тата хула пляжӗсем. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче шурӑ чулсем тата хула пляжӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Куславккара та ятарлӑ кану вырӑнӗсем пур. Ҫӑлавҫӑсем куллен ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче ретсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти юхан шыв порчӗ тӗлӗнчи хӑйӑрлӑ лаптӑк ҫинче канакансем уйрӑмах канӑҫсӑрлантараҫҫӗ вӗсене. Кунта шыва кӗме юрамасть. Хӑвӑрт ҫӳрекен моторлӑ кимӗсем айне лекесси часах. Пляжсенче те палӑртнӑ вырӑнтан шаларах ишсе кӗрсен инкек сиксе тухма пултарать. Республикӑра ача сачӗсем ҫӗклеҫҫӗ, шкулсенче ушкӑнсем уҫаҫҫӗ. Ҫапах та шкул умӗнхи пӗлӳ илес текенсем ҫав-ҫавах йышлӑ-ха. Ҫак йывӑрлӑха татса памалли тепӗр мел – ача садӗнчи пӳлӗмсене арендӑна пани. Вӑл ача садне укҫа ӗҫлесе илме тата аталанма май парать. Шупашкарти 78-мӗш ача сачӗ тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлнӑ ҫеҫ. Кунти тӑватӑ ушкӑна харпӑр ҫын тара илнӗ. Халӗ кунта икӗ проект хута янӑ. Вӗсене акӑлчанла тунӑ сад тата пултарулӑх пӳлӗм ят панӑ. Ҫакӑ ача садне укҫа ӗҫлесе илме май парать. Ӑна ача садне хӑтлӑрах тума, шӑпӑрлансене тарӑнрах пӗлӳ пама усӑ курӗҫ. Паян та акӑ пӗчӗкскерсем тӗрлӗ усӑллӑ вӑйӑсем выляҫҫӗ, пластилинран кӳлепесем ӑсталама вӗренеҫҫӗ, сценкӑсем лартаҫҫӗ. Чылай программӑна вӗрентекенсем тӳлевсӗр ирттереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем ачисене хӑш енпе аталантарассине хӑйсем суйлаҫҫӗ. Харпӑр ҫын ушкӑнӗнче-и, муниципалитет садӗнче-и ачасене уйӑрмаҫҫӗ. Пӗтӗм уявсемпе вӑйӑсене икӗ ача пахчи хушшинче пӗрле ирттереҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх ҫӗр ҫинче 37 миллион куҫ курман тата 125 миллион япӑх куракан ҫын. Вӗсен йышӗ ӳссех пырать. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен, ытларах чухне тӗрлӗ чир-чӗре пула куҫ япӑхланать. Тухтӑрсемпе ӑсчахсен тӗп тӗллевӗ вӗсене сиплесси. Пирӗн обществӑн вара хӑтлӑх пурӑнма майсем туса парасси. Шупашкарти Кӑнтӑр районӗнчи культура ҫуртӗнче паян тифлокомментариллӗ фильм кӑтартрӗҫ. Тифлокомментари е аудиодескрипци илемлӗ фильмсенче куҫ курманнисем валли хатӗрленӗ комментарисем. Ҫак юхӑм иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче пӗр вӑхӑтрах Совет Союзӗнче те, Хӗвеланӑҫ ҫӗршывӗсенче те ҫуралнӑ. Пирӗн ҫӗршывра пурӗ вӑтӑра яхӑн фильм аудиодескрипцине тума ӗлкӗрнӗ. Фильм пынӑ вӑхӑтра геройсем калаҫман чухне диктор ӳкерчӗк ҫинче мӗн пулса иртнине каласа парать, геройсем мӗн тӑхӑннине, хӑйсене мӗнле тытнине ӑнлантарать, тавралӑха сӑнать. А где вы будете на выходные? Мы едем в Олбани. Тони, у мужа там родные. Карен берет на руки огромного кота. Открывает дверь домика. Куҫ курманнисен туйӑмлӑхӗ ҫав тери пысӑк. Вӗсем сас-чӳ тӑрӑх тавралӑхра мӗн пулса иртнине куҫ умне кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн йышши фильмсене ҫав тери килӗштереҫҫӗ. Чӑваш Енри куҫ курманнисен обществи пуҫласа иртнӗ ҫулхи чӳк уйӑхӗнче тифлокомментариллӗ фильм кӑтартнӑ. Обществӑра тӑракансем ҫак ҫӗнӗлӗхе хӑпартланса йышӑннӑ. Сеанссене районсенчен те хаваспах килеҫҫӗ. Хальхинче акӑ Муркашри общество хастарӗсем ҫитрӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра сеанссем куллен иртӗҫ. Кӑнтӑр культура ҫуртӗнче кашни кӗҫнерникун вунӑ сехетре аудиодескрипциллӗ фильмсем пулӗҫ. Картинӑсемпе Пӗтӗм Раҫҫейри куҫ курманнисен обществи тивӗҫтерет. Ҫывӑх вӑхӑтра «Мы из будущего», «Адмирал» картинӑсене кӑтартӗҫ. Сеанссене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов. Ҫак тӗлӗнмелле ҫынсем кӗленче катӑкне ҫӑтма, кислота ӗҫме тата вӗтетнӗ кӗленче ҫинче выртма пултараҫҫӗ. Урапа пуҫа ҫавӑрса илесси те ним те мар вӗсемшӗн. Паян йогсем пирки илтмен ҫын та ҫук пулӗ. Вӗсем ахаль ҫынсемех, ӳт-пӳпе ҫеҫ мар, чун-чӗрепе те сывлӑхлӑ пулмаллине пӗлекенсем. Хастар йогсем Николаев паркӗнче тӳлевсӗр уроксем йӗркелерӗҫ. Йога кӗлеткепе чуна шайлаштарать, кӑмӑла ҫӗклет. Вӑл хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗсен культурипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Уйрӑмах Японире анлӑ сарӑлнӑ. Тен, ҫавӑнпа вӗсен ӗмӗрӗ пирӗннинчен вӑрӑмрах. Йога пирки эпир илтмен мар. Халӗ вӑл Раҫҫейре те анлӑн сарӑлма пуҫларӗ. Йога этеме хӑйне лайӑхрах ӑнланма пулӑшать теҫҫӗ. Йога ҫынна ҫамрӑклӑх, сывлӑх, ҫирӗп ӑс-тӑнпа чун канӑҫлӑхне парнелет. Куллен-кун йывӑр мар хӑнӑхтарусем туни этеме усӑ парать. Халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас тӗллевпе тӗп хулари йогсем уҫӑ уроксем йӗркелеме шутланӑ. Специалистсен шучӗпе йога хӑнӑхтарӑвӗсене кашни ҫын тума пултарать. Енчен те сывлӑх хавшакрах пулсан тренера асӑрхаттармалла ҫеҫ. Вӑл сире валли ятарлӑ хусканусем кӑтартӗ. Йогӑпа паллашма тата унӑн хӑнӑхтарӑвӗсене тутанса пӑхас текенсене кашни шӑматкун 13 сехетрен пуҫласа 14 сехетчен Шупашкарти парксенче кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.